Aduh, udah entam. Wah, gawat nih. Tom, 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 Tom. Lah, ngapa sih, Mbak? Tom, ngumpet. Guru mau kemari unu. Lah, ngapain aja yang ngumpet? Ada juga baba yang ngumpet. Nah, kok baba yang ngumpet? Kan lu yang nggak sekolah, Tom. Iya, tapi itu kan kagak masuk sekolah alasannya baba. Lah, kenapa baba? Baba modar. Ada durhaka lu. Durhaka lu. Durhaka.